Rindikê lê rindikê lê lê gewrê rabe rabe çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tika tika hema neke zeva paka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê ez Emel Elî ez ê bi we re bim di xelekeke nû ji bernameya Bîranînên Gustîlê. Di xeleka me ya vê heftiyê de ez li mêvandariya du hevjîna me Raid û Xelat. Raid û Xelat bi hijêkirinê gihane hev. Wê biaxivin li ser çîroka hevjîntiya we û hijêkirina xwe di bernameya me ya Bîranînên Gustîlê de û di xeleka me ya îro de. Destpêkê em xêrhatine te dikin di bernameya me Bîranînên Gustîlê. Ser sere û ser çava û em jî xêrhatina we dikin û ehle û sehle ser serê mat. Hûn bi xêr hatin ser sere û ser çava. Spas û em careke din jî bi xêrhatina we dikin. Dikarî ji me re xwe bidî naskirin ji kerema te? Ser çava. Ez Raed kurê Seîd im. Ez ji Dêrika Hemko me. Ez bavê sê zaroka me du keçik û kurik im û elhamdulillah em ser karê xwe ne. Ez şolê dihanê û cipsînê dikim û em elhamdulillah em mebsût in heyata xwe de û em hejî kirinê jî em gihane hev. Ji kerema te tu jî dikarî ji me re xwe bidî naskirin? Xelat Mehmûd Mehmûd im. Ez teban ha zilamê xwe re me û ez casê zaroka me û weke weke gotî zilamê min jî hejî kirin em gihan hev. Belê Raid te got hûn bi hijêkirine gihane hev. Tê bikar bî ji me re biaxivî li ser hijêkirina te çawa te xelat dît destpêkê. Xwedê em destpêkê mana weke gotî emreke elhamdulillah şolê 8 salê me em zewicîne û me hijê kir beriya beriya bizewicim şolê 4 5 sala 6 sala me hijê kir. Hijêkirina me dirêj bû min min ew ew hijêkirina xwe yanî min ji xwe re weke qisatekî çêkir û Xwedê roja ewilî min vê didît derê malê rojkî vê dire borî tu arba medresê bû sefê yazdehê bû yanî hê kiçkok bû min jî hema wile sidfê ez derê hewşê bûm me ev keçik dît hema cihê de fecaten ket dilê min de. Min jî xist dilê xwe da û xelas. Tu zanî hecêkirin çawa ye yanî şuurê min ho dixeyirê tiştê min ho dixeyirê. Rabûm min jî kir dilê xwe da min got hêviya Xwedê ye. Du rojek rojek û du sê û çar dihesim min û hingî dibê eva hinê dilê min de mistir dibê çavê min de mistir dibê. Min jî min got deya la heta ser ser rojê Xwedê ne. Ê hew karê êdî xwarina min netixwarin bû ew feqî zehmet bû gelek zehmet bû. Ew feqîra Xwedê ha tiştekî nebû. Tin yanî ne ez pê re ştanîm ne tiştekî û ew jî nezanîn misilin wala insanek heye li vê harê keze ew jî hatibû mêvandarî mirovekî wa li vê dê cîranê me û ez jî ma min got heta rojkî dî sidfê çêbê belkî ez bi pê re biştanim. Xwedê rabû ma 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 wala sidfê rojkî dî hat wê dê mala mirovê xwe welê îmtîhan bû nizama îmtîhanê xwe biqedimênê. Xwedê min ez ez melbûk im em niza çawa bide xuyakirin ji vê keçikê re ez hicê dikim. Wala zarokekî harê tu zanê adetê me çi wele mana mû nikarê cih de bi keçikê re biştexlê mana hara û ehlên û nasin em bijî kurkek kiçkok milê kertek kiçkok çend iştexalnî wele xweş min danî jin min dixwest û wele bes biarfim ser yani ke sadaqa ji ber xatirê û ew talib bû û xwendina xwe vebû min got belkî va çita nefikirên ha hicê kirin keza Min got ez ê ji ber şiûrê wê jî min got min danîbû sedaqa dixwazim. Min jî kerta rê kir jê re Xwedê girt. Rastî girt kurek hat cim min got wala girtiye min got saet xweş û çû. Te nizanim êşega dil bendewarî dil dihelîne ê dikeve eşq û vînê xewê şevan qeno bîne te nizanim êşega dil bendewarî dil dihelîne ê dikeve eşq û vînê xewê şevan. Dihelim tu min nabînî Were halê min bibîne Binê çendî ji te hez dikim. Belê xelat hinga raed ew bîtaqa ji te rê kirî. Çi hestê te bû? Anîş min re min newêrî inu ez vegerînim ez tirsim inu inu min vegerandiba inu hinek bi hesaban vê tiştê inu hinek wî rê de dîtiban an tişta min girt fî sebîl inu min zanî inu ev xortê hinê tişta ji min re lemehîne wî dike bes inu ez tirsam jî ji tirsa min girt bes roj bi roj inu şuûrê min nahiya wî de inu çawa bî inu tirs bî ekter şî tirs bî beriya inu inu ez jî badrîn bêre hicê kirin tirs bî ekter şî hebî ez ji ehlê xwe tirsam şî dora xwe tirsam inu ev hinê ev xorteke ez wî nas nakim min tirsa inu yani inu weke va xortê ne elaqekî inu dixwazê min re inu bes elaqekî weke va qas elaqê inu û ne ne sadiq evêca şuûrê min tirs bî ekter şî. Belê. Raed çiqasî hicê kirina wa ma? Xwedê hicê kirina me yanî heta roja em xwestî 6 sala ma hicê kirina me. Yanî ji bidayetê roja ewilî heta Roja hinga te kert rê kirî jê re. Heta roja min xwestî resmiyen yanî min gotî distê min xwest 6 sala ma. Belê. Çi astengî pirsgirêk nehatin pîşiya we? Xwedê çawa mane 6 sal jî emreke me gelek xweşî jî boran û nexweşî jî boran û elhamdulillah yanî em ne poşman vê hicê kirine. Xwedê rastî zehmetbûn hat pîşa me em mesela min dixwest rojna ez wê bînim dest min nediket min dixwest rojkî ez pê re biştexlim min nedikarî mujtemeyê me de tu zanî çawa ye aşa îrîn û hemû nasin ew in û ji ber xatirê keçikê jî mane keçik nesmehiye wela ez xortim bijim xem nake hema ez ê bes deqekî pê re biştexlim nase ku wê bînî ne baş e yanî mo dixwazê haş yê hijikirinê bike wê haş keçikê mênî û Xwedê rojê me çûn û hatin çûn û hatin dê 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 ez dûv de çûm medreseyê min dixwest bes hema ez bibînim bêhnam xwe re bê bi îtîbar ji min re gelek bû yanî xelat ber çavê min çiyak bû. Belê Raed çi bîranînê we yê xweş di wê demê de hebûn? Xwedê xweş carkî wile tê bîra min rojkî bîdayeta tê hijêkirina me û îmtîhan xilas kir şehade hatin ew li gundin bi îtîbar ehlê beled ewel şî ew pê dihisin rabû min çi kir mubadirek ci min îman ez hicê dikim min dixwazim bes Em xwe bidin xuyakirin ber eno ez hajê hicê dikim ji ber xatirê ez çavê bînim. Min jî raşt şehada wê ez çûm medresê min got mirova min nekeze li gund e nikarê min raşt şehada wê min xist bedena xwe de ya Xwedê ez çûm gund. Êne ez hatim silav kira wa çawan e baş in xaletê ciyayê bû ew bû ne min nas dikin ne ew ez wan nas bes Mucerred min got mala filan kes cih de ehlê gundî got haw mala filan kes e. Ez çûm wê de min got xalat wala min şehada keça te aniye ya xelat necihiya û mizgîniya min li we û ser xêrê bê. Wala kêfa hat te dî çolê gunda kavûrek ha kerem ke min got ne xalat min nas nake ez ê herim ez herim dêrkê ez ji dêrkê hatime çênabe tê firavîn şolê edetê gunda. Ebeden tu ji vir dernakeve bê firavîn wa. Wala min derbaz bû mal de ê min nedîtiye xelat ez jî xatime bes hema ez nezrekî wê bînim. Ez derbaz bû mal de ew jî feqîrê di xorfa teqrîben berû havînê bû taliya medresê bû. Di mal de rûniştiye dirêjkiriye ber kundîşê. Deylê dikin rabe rabe wala şehadet ane. Kî aniye? Wala xortek aniye derket. Ma çi derket, wextê derket, feqîrê levekî dît ez im. Dîtibû dizanê inu ez dû deçim, min kert jêrê dikiriye, ew dixwazî bes gayeta vê însanî çi ye, dizanê inu ez hicê dikim, bes inu digo mumkin e bes ji terefa wî bê. Wala madem dît inu ez hatime cû malê vê derecê, yanî ekidî fe'len ez rast im. Û hicîkirina min jî rast e. Madem muxatara kiriye muşahada yanî û ne em wan nas dikin ne tiştekî got ekîd ev însan hinê lef û dewaran cim wan nîne û ev hinê rast e hicîkirina xwe de. Xwedê kêfxweşî dane me helwana necaha wî jî me xwar û em hatin malka xwe jî. Xelat çi hestê te bû di wê rojê de? شعورك بتشكي ولي يعني لبكتي ذهبي ومفاجئ يعني اكبر مفاجاه حياتي دبي انه ولا شخر بخيري مثلا انه روجكي انه خورتك قريت من ويدي تبي تشاوا انه بس مجرد روجكي كرتك دائما بس او كرتاوي انما معروفه انه تشيا مثلا تشتكى شو خلاص بش راس المال خما يعني فكرام او انا تشك فجاه انه هات يا مالي جماء وخاصه بجمالها بابي من وبابي من انه معروفه وترس ترس يعني مو هاي باوريجو انه جدل حشته ذيك. هذه طبعا لانه جرأتاوي انه هلا انه بزام بالوهني معناته تكاري قالت شتاب بو خاطري من ما دام مخاطره كروهات مالان وبدون ترس وبدون انه خب لبكي انا اوليكي معناتها يعني مأمنه. تبي باور. اكيد. بلى. رائد پشتی حجه کرناوە هەنگاتە چوو خەلات خواست تە ئاستەنگی نەهاتن پیشەوە. بله والله گەلک هات پیشامە بەریاوێ تەدیت مانا ئەس خوندن پیشان بوو ئەس چوم عسکەریە ژیر تەدیت ئەم خۆرت ئلە ژباری من عسکەری مانم کچکۆک بوو زارۆک بوون مە عسکەریە خوا قەداند و ئەو ژی پچکی زەحمەت بوون مەرەژی وێ وەختی دیژی یعنی دواش ساڵە دە د عسکەری تێدە بوو و خوندنێ و ئەوە مە زەحمەت بوون هەورە دوو مە حەج هەفت کرد و تەواصل هەورە هەبوو مثلا عسکەریام حەمووی دە دجا متنه ديت وما حجي كنا ما هبره مع انه بلكي مثلا دو هول دوري هبن وبيجي مثلا كتشك بي انش خورته بيجي او دكا ويغا نا مجبير كي كذا نا ام دوري هبوجي ما تزاني دلي ما سر هبه وما خدي قدان وجا عالیه مالباتا وی هنگاتا چو خواست کسکیش عالیه مالباتا خلات نکتن پیشاوه ده زحمتی آستانگی چه نکرن؟ خدای راستی موضوع چاوا چی بو مچو خواست من جامر نول تدي عاداتي ما مو هناك دي پیشخوا ما کرن بريان ها جامر ندي كناز بون ولا اساس خيره جيب كان بريكي نباش چون خواست بون جباوي سر تليفوني خواستن يعني وباوي بتكي ولا حج راستيت كي حج تقاليدي متكي عاداتي متكي تخوازي تشت راست بن مثلا انه مود بيجيش دريره هرا كيف مالي دنا شباكيره جامعه سر تليفون بين اشتغلين انه اجي فاتشتت بيجم انه تشتي سلبيات هنا مجتمعي ما بس مو هاجي نما بين اشتغلين عاجز بفتشتي ايدي كت بو معارض سر خواستنما ابدا اسكتشا خو نادم في انساني مع انه طرفين من تشتك نبو نم قلت بوا جاميرا تليفون وشتان خود جارك دو سي يعني شولي ده جارم شو خواست. بشي ده جارة تشو خواست نو كاني ابدا وهر فتره من خبر دري كان انه امي ورن ندكونو حتى من جامني ولا ما ظن ديتين خودي مسؤولك نما ويكي شيخ نما وحتى حموجي والناس كنا زنابا بيجم جامعكي تازه وقوتي اهل ديركي ناس بن دوستي بن هوالي بن استاذ بن محمور كرن مجال نبو يعني از مام حيري از چی بکم يعني من کس نما نریکرم جوا جهات دیر که حموم ریکرن والا بوجي خلاص خسر خدا انساني نه نبدري رهات شباكي رهات جبت تشتي نقطة عاجز بو جو از كچا خنادم في انساني بكو خدا مجال نينا يعني الا افكچك بجهمن خدا رابو بشا كچك داخو يكرنج باف خورا انه. Ez jî ez hecê dikim olê bes kêf kêfa te şert tu wî tu bavê me û tu min nedî jî de ferq nake ez dikarim tedhiye hecê kirina xwe bikim. Bavê rastî demokratî însan kî weke gotî gelek çavê min de mezin bû felen rastî dimeşînî. Çku dinya ne îro siba ye yanî em alem em hemû ehlê hevin nasê hevin siba zarokê me çêbin qene yek behsa yê dî bikê bi qencî başbûnê Xwedê talîkî min camêrek dî min rêkir roja taliyê roja axir car mane 7 cara 10 cara me alem rêkirin cara taliyê hevaliyekî wî roh bi roh bû çû gotî de goya Mehmûd Ebû Sîpan dibêjinê de goya Ebû Sîpan ez hatime keça te ji malê derxim ji min re te bivê nevê keça te çû xilas. Re got pîroz mubarek bû. Hema ew lehze ji min re gelek bû û giha min wê rojê. Xelat ekîd e ino di wê çaxê de tu gelkî aciz dibûyî çend cara re dihatî dixwestayî babê te muarid bû tu aciz dibûyî wê çaxê te ne dida xuyakirin ji babê xwe re ino tu hijê dikê yan keyfa te jê re tê. Çi ez bijim te mewdu'a me mişkile qisseta me felen qisseteke ino ku niha ji te bijim heta sibe jî ino xilas nabe. Gelek tişt ketin pêşiya me de bes welê jî me ino karî ino em derbas bin. Gelek bes ino eleqa me sirî bî. Yani welê Xwedê Teala ji banî ino dihêla ino sirî bî ino tiştekî welê yani newê xuya kirina û dîne bî heta lehza ino hatiye xwastî hingê ino ji alemê de xuya kirin ev însanê ne hijê dike û çêwê dixwaze. Vêca vê mewduê de ino babê min tu afqand gelekî. Ji ber xatirê ino hinek meşakilê wa çî dibiyan ewê wa çî dibiyan ino weke meselen ino weke babê min bi vê çênedibî. Vêca teban ez pê gelek tê şam jî çend cara babê min ji mir digot ino ev xortên serê xwe bavêje ino ez te nadimê de. Carek di car yani muhawelat û telefonat û alem ketine qeba me de mecal nema. Rojekî hingî babê min dît ino teqrîben wî nexweş keve ino ez na yani te nadim xelas mewduê xwe dike. Min çi kir yani mewqifek çêbî min re ino min zanî ino vê mewqifî de ino lazim ez xwe pê ve giridim lew çi çêbî jî. Rabî min çi kir min telefona wî kir. Min telefona wî kir min got Raed ez ê tişteka leştir bêjim bes pey guhê xwe bida min. Got çi ye? Min got xelas yani ez hişte dikim heta tu bêjî bes ez hişte dikim û tu jî ez zanim tu hişme dikî bes ez û te neyê hevin ez te nenasîbê hevin. Got sebeb çi ye? Min got sebeb ino ez nikarim ji babê xwe bixwestirim babê min gelek însaneke hişme dike û yani min vegirêdayê û fî sebîl ino nexweş keve ji bo xatirê min ez dikarim tedhiye kim hijê kirina xwe û te Bizan be ino piştî te ino kesî dîtir yani ez heta lew ez bizewicim jî ez ne hijê kirim bizewicim û felen jî bi wî wextî xwe de yani hezên de xwezgîniyê dihatin yani dihatin ino lê xerbete gelek çî dibî wexta min ew telefonayê kir gota min diştexelê gotin min got madam te gotiye ino xelas yani nema werim tu navî ez nûka werim û ez ê ewil xurttir bim û ez ê niha alemê bînim felen welê kir û felen giha dereca ino çû yek anî ino ew babê min iştixaliya wî cim babê min nabê dudu yani ez jî weke keça wî me û ew zilam ba reet çûbî cim yani teqrîben reet girîbî yani girî girî yani çima min bişêrin yani girîbî ino ev keçika hinê xelas ez hijê dikim rabî çû gote xelas ev cem min û bizan be ino ji vê nuqtê ino xelas sê bikê de lew ser min mabê Xwedê elhamdulillah ca zabit. Pîroz be zave xortê Kurdaye Pîroz be bûkê heyva çardaye Xwestina bûkê dilê hemyaye Qîzik hêjaye gula malaye Qîzik hêjaye gula malaye. Belê piştî te çû xwest şîranî û ekîde we kir. Şîraniya te çawa bû? Xwedê şîraniya min jî temam bû û ser kêfa me bû û elhamdulillah hemû jî mebsût bûn jê. Xwedê te dît mana ew ji gund e. Me çû şîraniya xwe kir û hine jî te dît hebû. Bavê min dixwest ya rastî dawat piçkî bi eclênim ji ber yani تصور nedikir inu wê biwafqênî hewqa ew fetrekê xweş bû her bi dixwest de Xwedê gote min got ne te xwest û meherkirin cih de bike û bizewce jî. Min got bila ser çavê min. Xelas madem tewafqan tu hûn çi bixwazin ez cazim. Çiku ji min re yani we gotî dîsa ez ê pê mirtah bim. Xwedê te mamê min ehlê min hemû şama wa de hatibûn anî bû ser xwestinê min got ew naçin xelas hema divê heyvê de vica hezê me de ew heyv Ramadan bû. Me got Ramadan bila xilas be Eîde jî û wê dawat bê jî xweştir e. Xwedê yê ehlê me mayîn yê çûn û hatin elhamdulillah me heyva xwe qedan û piştre bû dawat. Yeah, it's like. Her we bû, her we nebû destmala çar bû şev bû goşe bû şev zêde bû ser milê cana min bû deyka te lê male bû bavkê te şixul hebû kêf kêfa min û te her we bû, her we nebû destmala çar bû şev bû goşe bû şev zêde bû ser milê cana min bû deyka te lê male bû bavkê te şixul hebû kêf kêfa min û te bû hevalo dora min çû kurora dora te bû. What's up with Y2K? K, K. Xwedê me dawata xwe wek gotî ewil çi em çûn me nexit birî me alem birin nasî wek gotî me birin ji ber xatirê xwestinê ji ber zewaciyê mehrkirinê bo me ser nexit jî bavê wê ew ê ehlê wê got Xwedê me nexit navê keça we ye û pîroz û mibarek bê û nicehzên û ji xwe re tanî me bû keça we û nasîbê we ye. û elhamdulillah Xwedê me nextê xwe jî me pê zêr û mêr ew kirîn û radê xwe caz kirin û mew'edê dawatê jî me danî. Piştî şîraniyê bi heyvekî bû dawet. Piştî şîraniyê. Hina te hebû xelat؟ طبعا حنا هبي بس بجا مشكلة حنا مش انه ابقص عذابا ما خواري انه خذي تعالى رحمك سر مدركر بس بجا رحماوي فوق الخيال بي رجا حنا من فيضان رابي رجا بيجي الصبح حنا من شوي كنت ديما مرجي وفيضان رابي يعني بارانك هات ما شاء الله تدقوقي يعني الحياة عمري خذها باران سر منطقينا هاتيا حسرت بين حسرين بين اكيد هنجم سر حشكن ام يعني دفي دفي بجا حنا وقت ما قلت لك شكون ديما مر طبعا رجا دي ترجع وخش بي لانه خوش نبي ايفا رح حنا يولد شي بي رجا دي ترجع وخش بي وهاتا باي منو وسباب من انه معارض بيش ما انه ياك مريو تشاد حنا يبكي رابي يقوم مشكله بدريشني هر يعني شي باب معاقدنا بيشاوي او حاجزي تراكر يقولوا مشكله نينا زد دير كيفكم فحنا ماني ديركي خدي دي سانه حنا ما كلك خوش بي وطاف دركتا وجو كلك يعني مهيئ بي وكلك كلك خوش بي. Daweta te çawa bû, roja dawetê, tehdîratê te, piştî ev qad zehmetiyê ku hatîn pêşiya we, hestê te çawa bû wê rojê؟ Xwedê rastî dawetê taban ji xwe dereca ewilî min bawer nedikirin felan daweta me ye. Ez melbûk bûm çekî bes elhamdulillah şükür ji Xwedê re hevalê min hazir bûn. Hevalê min jî mane qiseta min hesab bûn û hicêkirina min û wiha jî bawer nekir û xelas bû nesîbê min ji min re cahiz bûn. Digot hema tu tiştekî neke em bi xizmete din. Xwedê exlebê hevalê min wiha jî umûrên pêk anîn. Mesela ser metrib, ser sale kamile, mesela xîliye tiştê welê. Elhamdulillah çûn me tiştê xwe umûrê xwe pêk anîn û cahiz kirin. Ji ber xatirê daweta me jî bi serfirazî bûrîn. Em ketin demê dawetê de me em çûn gund, me xîliya xwe me bir gund jî me keçik anî ji ber xatirê bûkê ji ber kuafêra ma kuafêra wa û em hatin sala xwe jî. Piştî me bir cim kuafêra piştî xilasin min jî taban wê wextî de min tecihîzatê xwe dikir, me xwe haziriya xwe dikir. Mesela zava çê cim hilaq pora xwe hat zebitênê. Em jî piştî xilasin cim kuafêra me dîsa vegeran gund. Me got ji ber xatê wextê keçikê mesela bû ji mala bavê xwe derkevin. Me vegeran gund û ez vegeram. Heta xwe cihaz kirin xîliya me jî hazir bû. Û taban vê noqtek heye ser taksiya bûkê rastî taksîk nema û min neanî mesela terşî yani yê spî û xweşikin bes xwest wê xwest taksiya reş bê min hevalêm ji Qamşo xisûsî taksîk anî bû spî hevalêm taksiyê ji Qamşo jî anî taksî spî bû û yek ji vayê welê fexim bû ew qîma xwe neanî yek hevalêm taksiya Siûdî anî Ew jî spî bû, qîma xwe nanî. Yek jê risasî bû, qîma xwe nanî. Min caz kirine, min heziriya xwe kiriye û ille bile reş divê. Ez çi bikim li hezadê exîr e. Xwedê rabû talikê min çû teksîk reş emine. Gor teleba ye. Madem wê telebe kir, xelas. Min teksiya reş jê re anî. Bes çê hewqa teksiyê min telebe jî kirê kete ser xîlî de. Maşallah xîliyê me bû tirên. Xwedê rabû min taksiya reş û em xîliya me em çûn pîşa cim gund û ma çûn bê. Ê bes te tişek ji bîr kirin tu bêjî re te çi min re ser taksiya bûkê deynabî. Leqeba me hemû me ye çi ye? Taban leqebekî wê hebû li cim me neqeba min wê de taban em ê erebî dibêjim bi îtîbar kîtabeta me el erebî bû wextî hebet rumman navê wê hebet rumman e yanî ev kilmeta mufadel Neqeba min wê de bû û cim kî be min danî yanî ser çi ba min danî hebet rumman hebet rumman ew leqeba wê yanî navê min nedigo bes navê hebet rumman bû min ser teksî jî min ew kilmet min danî ji xwe re. Belê. Xelat roja ku hatîn tu ji mala bavê te derxistîn. Te çi dikira wê rojê? Yani طبعا هنگس جم كفيرة اني هات مالي وتزاني كعادتي ما انه كرمانجا وعادتي تزاني دنياي هوالي محمي هاتن دورا من وانه حمي يعني عند قوتن حميد قوتن خسكن يا لتبي ونيا لتبي خوشة وانه تقهاي حش كرني انه تحجي كري وبشتي في قاسي يعني شعور هل يك سؤالك شمتكر شعوري من كلك خوش بي نفس الوقت يعني اس نزات شعور يعني انه شعورك انه نتهت وصفاندن من وخنا زاني اش شعرم جارناس دقريام جارناس كنيام يعني بخير انه مخوارن نخوار لين نتشوي ده انه مزاج شبي كيف بي شقحرا حتى لو شقحرا بي بيكون مثلا تشمع بعض خضر كتين وأبا بس كيف طبعا تبكي انه تحجي كريويت انه تماي هي فياوي تزاني وبشرب جو هاتن خيلي هاتن يعني وقت دليم تق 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 يعني هدينا ما مكاري خوا هما جهان دبي دري وحسترين بلشين. إيدي نما ساكنين حتى مصور نما كاري بصوريني لي. دقو ياو بسكنا خلاص بس بشكل تصويراته واضح در كذا نكاري كل اليوم سريم بي. وأز دقريام دقريام حسريم جك كشك بيالي بيالي مش مرباقش كرا دقو بس بقري خلاص بالعكس لازم تبكاني لازم تبقى مبسوط بي. انت هاي تحجتك يعني وخاصة مجخت بابي خو أهلي خديت إنه جام أو هاتن يعني أم شون دستوا وما أودي كرن وعلى أساس إنه خلاص وداعة. يعني فعلا اللحظة كأنه تقصي مبسوطي ولا جي إنه تنظاني تشبش خدها هي لأنه يعني تشمالك دركتي أو مال إنه تعمرك تدبور عندي بس خوش بي يعني. بله. راستي خيلي جهانا كنت همو جاهز بون وحاضر بون ما خاطري خوش گوندی او جي گلک دگریا و خاطري خوش باغ خو و جا خوش خوست و ام خيلي سوارو ام هاتن دعواتي ام هاتن صالي و خود دعوتا ما بلشي و دي دعواتي دجي مفاجأة دجي مجرى چكر بو قلبي گاتو او جي هات مجرى نگود بي راستي وقت هات تريد مو قلبي گاتو داني بو حبة الرمان ما فاجئ يعني ما عجي ما حتى سر قاتو يجي تدانية وسر تاكسي جديد كذا كفاية قالك هذا يا أصلي الحمد لله بخير وسلامتي قضاء وضغطا ما قالك خوش بو وهوالي ما يعني حتى ضوات بخدا ما عالم قالك عزمان بو بس هناك يه نمعزوم جي هاتبون يه ما حسابون انه. Wala de şexs hene bi hicêkirinê gihane hev ev qisata welî belbele çê bû alem pê yê pê yê pê hisayê û ne mezûm jî ew jî hatin dawetê yanî gelek boş bû û elhamdulillah heta taliya şev jî hewlê bexek baran hat û lê wekî hîdî hîdî kîfa me gelek taswîra daweta me de jî xuya ye û wekî bi xêr û selametî qeda û elhamdulillah em niha em hevirine. Belê em jî gelekî spasiya we dikin û em hêvî dikin ku hûn jiyana xwe bi kêf û xweşî berdewam bikin û çi kesê hej hev bikin bigihine hev û hûn jî hejêkirina we her tim bimînê. Ser serê min, ser çavê min em gelek spasiya we dikin û ser îzaa we Hêvî FM. Em jî gelek gelek spasiya we dikin û hûn bi xêr hatîn mêvandariyê me bîn û gelekî yanî em mebsût bîn bi hatina we bi liqaa we bi me re û we hêla eno em zikriyatê xwe biaydîn û înşallah îzaa Hêvî FM jî weke gotî misteqbelekî gelek gelek xweş pêşiyê bê înşallah. Em jî hêvî dikin ku hûn jiyana xwe careke din ji we bi kêf û xweşî berdewam bikin û zarokê we jî pêşerojeke ronî pîşa we re bê. Û spas.